ภะคะวะโตสาวกสังโฆสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิสังฆังนะมามินะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอัสสการะselanjutnya diangkat jubahnya, diangkat jubah dan bunganya, lalu maju diserahkan kepada Upajaya. Ya, maju, silakan. Satu persatu maju ya, serahkan ke Upajaya. Maju, ayo, maju cepat. Namaskar. Jangan jalan ke belakang dulu, namaskar nih dekat-dekat sini, dua baris saja dekat-dekat. Buat dua baris saja, buat dua baris. Maju, buat dua baris saja. Maju, dekat-dekat, maju di isi tengah. Ayo, semua sini maju cepat. Jangan jauh-jauh. Brian, Jauh-jauh semua sini cepat. Dekat-dekat. Dua baris. Dua baris betul. Namaskaran, namaskaran. Yang bisa namaskaran dua baris. Ini dekat, maju lagi depan maju lagi. Yang bisa namaskaran. Oh. Ini seperti giring bebek. Oh, lagi. Oh, namaskaran sama-sama. Namaskaran. Mulai. Tirsa. Asam gede. Arel. Osaka. Hasan. Wewe. Dua
baris ya, buat 2 baris. Kristian. 2 baris ya, 2 baris. Bintang. Nando. Maju. Kanero. kecil belakangnya, yang kecil depan. Brian. An. Brayer. Brayer. Yang betul Brian. Belakangnya. Hakim. Oke, sini bikin 2 baris ayo. Maju. Dekat nih. Dari sini, yang karpet ini, karpet coklat. Maju. Yang tua maju. Maju. 2 baris. Oke, 2 baris ya. Satu, 2 baris. Satu. Maju lagi ke depan tuh, maju. Tempat. Bisa maju masih ada tempat. 2 baris. Siapa? Suara kencang-kencang ya semuanya, jangan dengan ya semuanya, setiap orang. 1, 2, 3. Esa Hamante Sucira Parini Putampi Tam Bhagavantang Saranang Gacchami Dhammacca Bhikkhu Sangham Ca Labeyaham Bhante Tassa Bhagavato Dhamma Vinaye Papajam Dutiyam Baham Bhante Sucira Parini Putampi Tam Bhagavantang Saranang Gacchami Dhammacca Bhikkhu Sangham Ca Labeyaham Bhante Tassa Bhagavato Dhamma Vinaye Papajam Tatiyam Paham Bhante Sucira Parini Putampi Tam Bhagavantang Saranang Gacchami Dhammacca Bhikkhu Sangham Ca Labeyaham Bhante Tassa Bhagavato Dhamma Vinaye Papajam Aham Bhante Papajam Yajami Imani Kasayani Watani Gahetwa Papacetamam Bhante Anukampang Upadaya Dutiyampi Aham Bhante Papajam Yajami Imani Kasayani Watani Gahetwa Papacetamam Bhante Anukampang Upadaya Tatiyampi Aham Bhante Papajam Yajami Imani Kasayani Watani Gahetwa Papacetamam Bhante Anukampang Upadaya. Serahkan kainnya. Silakan. Ya, maju, silakan semua. Dua baris, dua baris. Dua baris, mundur 2 baris. 1,
biasa duduk bersimpuh. Duduk lipat, jangan bersila, duduk lipat. Duduk bersimpuh ya, duduk bersimpuh. Sikap Kali ini ya. semuanya, sikap ansari jawab semua. บัดนี้ตัวเธอทั้ง 13 มีศรัทธาในพระพุทธศาสนา น้อมนำมาซึ่งผ้ากาสาวพัดเย็บย้อมด้วยน้ำฝาดถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตแล้ว มามอบให้ในธรรมกลางสงฆ์เป็นอุทานวาจาของบรรพชาในพระพุทธศาสนาเช่นนี้ เป็นความดีความชอบของพวกเธอแล้ว Saat ini Anda sekalian memohon untuk dihabiskan pabaja samanera. Nah, setelah menyerahkan jubah dan yang setelah sesuai dengan izin dari Sang Buddha. Nah, ini merupakan satu kebaikan bagi Anda sekalian semuanya. ก็การบรรพชาอุปสมบทนี้เบื้องต้นจะต้องปลูกศรัทธาความเชื่อความเลื่อมใสของตน ให้แน่วแน่ดิ่งลงในคุณพระรัตนตรัยคือคุณพระพุทธเจ้า พระธรรมและพระสงฆ์เสียก่อน Dalam untuk upabaja saat ini, yang pertama-tama itu adalah agar Anda sekalian memiliki keyakinan terlebih dahulu terhadap Buddha. เพราะพระพุทธเจ้าผู้เป็นเจ้าของพระศาสนาและทรงอนุญาตการบรรพชาอุปสมบทนี้ เบื้องต้นที่จะปลูกศรัทธาความเชื่อความเลื่อมใสจะต้องศึกษาให้รู้จักว่าพระพุทธเจ้ามีคุณความดีอย่างไรก่อน Pertama-tama di saat Anda sekalian memohon untuk ditabiskan sebagai pabaja samanera, pertama kalian harus mempelajari terlebih dahulu Sang Buddha itu memiliki kebajikan apa saja. พระพุทธเจ้าได้มีคุณความดีคือทรงมีพระปัญญาปรีชาฉลาดรอบรู้ในสิ่งที่เป็นคุณและโทษ ประโยชน์และไม่ใช่ประโยชน์ตลอดถึงอริยสัจสี่ไม่มีใครเป็นครูอาจารย์สั่งสอน ส่วนนี้เป็นพระปัญญาที่คุณ Sang Buddha itu adalah seorang yang pandai, cerdas, serta bijaksana. Beliau mengetahui antara mana yang bermanfaat dan yang tidak bermanfaat. Hingga beliau juga mengetahui 4 kesunyatan mulia atau Arya Saja, tanpa seorang pun yang sebagai guru dari beliau. ทรงละสิ่งที่เป็นโทษคืออาสวะกิเลสเครื่องเศร้าหมองได้หมดกับทั้งวาสนา คือกิริยาวาจาที่กิเลสอบรมมานานทรงสมบูรณ์ด้วยความดีที่เป็นคุณธรรมโดยอเนกประการ ส่วนนี้เป็นพระบริสุทธิ์ที่คุณ Memiliki kemurnian secara pikiran, ucapan dan perbuatan, lalu dapat menyingkirkan seluruh kotoran batin untuk menjadi seorang yang murni bersih. Nah, bagian ini adalah bagian dari parisuddhi guna. ทรงมีพระบวรสันดานเต็มไปด้วยความเมตตากรุณาในหมู่สัตว์ซึ่งร่อร้อนอยู่ในเพลิงกิเลสและกองทุกข์จึงได้ทรงแสดงธรรมแนะนำสั่งสอน เพื่อให้สัตว์ทั้งหลายได้ฟังแล้วปฏิบัติตามจนได้บรรลุถึงซึ่งความบริสุทธิ์ไม่ได้เห็นแก่ความเหนื่อยยากลำบากของพระองค์ ส่วนนี้เป็นพระมหากรุณาธิคุณ Kemudian dengan penuh cinta kasih mengajarkan semua makhluk yang panas dengan kekotoran batin untuk terbebas dari penderitaan tanpa mempedulikan seberapa lelahnya beliau. Nah, bagian ini dari cinta kasih beliau makanya disebut dengan maha karuna dari beliau. ท่านผู้ดำรงอยู่ในพระคุณทั้ง3ประการเช่นนี้แลเรียกว่าพระพุทธเจ้าแปลว่าท่านผู้รู้ดีรู้ชอบ เมื่อพระพุทธเจ้ารู้ดีรู้ชอบเช่นนี้เราจะได้ทรงแสดงธรรมแนะนำสั่งสอนคำสั่งสอนของพระองค์เรียกว่าพระธรรม เพราะเป็นสภาพที่ทรงผู้ปฏิบัติให้เป็นคนดี ไม่ให้เป็นคนชั่วและให้ตั้งอยู่ในทางที่ดี ไม่ให้ตกไปในทางที่ชั่วมีทุกขติเป็นต้น Seorang yang memiliki 3 kemuliaan ini yaitu memiliki panya, lalu memiliki parisuddhi, lalu maha karuna, inilah yang disebut dengan Sang Buddha. Nah, apa yang beliau ajarkan itulah dhamma, dhamma yang mana mengajarkan untuk kita semua itu terbebas dari penderitaan yang mana perlu kita pelajari. หมู่ชนที่ได้ฟังคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าแล้วได้ศรัทธาความเชื่อความเลื่อมใสแล้วปฏิบัติตามจนได้บรรลุถึงซึ่งความบริสุทธิ์คือละอาสวะกิเลสได้โดยสิ้นเชิงบ้างได้โดยเอกเทศบ้าง
และช่วยกันนำคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าไปประกาศให้แพร่หลาย ชื่อว่าพระสงฆ์ Lalu seorang yang menjalankan dhamma hingga dapat memperoleh hasil dari pelaksanaan dhamma tersebut, baik mencapai pemutusan kekotoran batin secara mutlak maupun yang belum, hingga dapat memperoleh hasil dari menjalankan dhamma itulah yang disebut dengan sangha. พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ทั้งสามรัตนะนี่แหละเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในทางพระพุทธศาสนาผู้ที่จะเข้ามาบรรพชาอุปสมบทเมื่อปลูกศรัทธาความเชื่อความเลื่อมใสของตน ให้แน่วแน่ดิ่งลงในคุณพระรัตนตรัยทั้งสามประการเช่นนี้แล้วจึงสมควรได้รับการบรรพชาอุปสมบทต่อไป Seorang yang memiliki keyakinan terhadap Buddha, Dhamma, dan Sangha dan telah yakin lalu kemudian layak untuk memperoleh penabisan sebagai pabaja ke depannya. อันหนึ่งเพิ่งรู้จักประโยชน์แห่งการบวชนั้นๆก็จะว่าโดยตรงเบื้องต้นก็คือเป็นช่องที่จะได้ดัดกายวาจาใจของตนให้ปราศจากโทษบรรลุถึงซึ่งความบริสุทธิ์ตามเสด็จพระพุทธเจ้าเพราะเป็นฆราวาสมีจิตกังวลมากยากที่จะประพฤติกายวาจาใจของตนให้ปราศจากโทษได้ Dalam penabisan sebagai pabajita merupakan satu keuntungan karena dengan menjalani hidup sebagai seorang pertapa akan lebih mudah untuk mempraktekkan dhamma, di mana kehidupan sebagai umat awam itu akan sulit dan karena penuh dengan kesibukan sehingga sulit untuk pelaksanaan dhamma. เบื้องปลายเมื่อยังยืนไปได้ในพระพุทธศาสนาก็จะเป็นกำลังของพระศาสนาที่จะประกาศพระศาสนาตามแบบอย่างของพระสาวกที่ได้เคยนำพระศาสนาให้ถาวรสืบไป Dan pada akhirnya, pada penghujung apabila dapat melaksanakan dhamma secara konsisten atau terus-menerus menjalani hidup sebagai seorang samana, juga dapat membawa kelestarian dari Buddha Dhamma sampai ke hari depan. อันความบริสุทธิ์ซึ่งบุคคลจะได้บรรลุนั้นไม่ใช่เป็นแต่เพียงได้บรรพชาอุปสมบทแล้วก็แล้วกันจะต้องประพฤติกายวาจาใจของตนให้ปราศจากโทษตามทางทั้งสามซึ่งเรียกว่าไตรสิกขา Seorang yang memperoleh penabisan pabajita bukanlah langsung begitu tabis, langsung suci begitu saja, tetapi haruslah untuk menjaga ucapan, perbuatan, serta pikirannya, di mana latihan tersebut yang disebut dengan traisika คือศีลสมาธิปัญญาศีลนั้นคือความประพฤติสุภาพเรียบร้อยตามสิกขาบทบัญญัติที่พระพุทธเจ้าได้ทรงแต่งตั้งไว้ yaitu sila, samadhi, dan panya. Itulah traisika. Ada 3 latihan. Sila itu adalah menjaga perucapan dan perbuatan agar benar sebagaimana yang telah Sang Buddha tunjukkan. สมาธินั้นคือความรู้จักข่มจิตของตนเช่นเวลาจิตมีความกำหนัดรักใคร่ก็รู้จักพรากจากความกำหนัดเวลาจิตมีความประทุษร้ายขัดเคืองก็รู้จักพรากจากความประทุษร้ายขัดเคืองเวลาจิตมีความเหี่ยวแห้งหดหู่ก็รู้จักพรากจากความเหี่ยวแห้งหดหู่เวลาจิตมีความฟุ้งซ่านรำคาญก็รู้จักหาอุบายที่จะข่มไว้อยู่เวลาจิตมีความลังเลก็รู้จักหาวิธีที่จะแก้นี่เราเรียกว่าสมาธิ Samadhi itu adalah dapat untuk menjaga pikiran dari diri sendiri. Ketika pikiran muncul nafsu keinginan juga dapat untuk mengendalikannya. Ketika muncul keraguan-raguan, rasa malas, kecemasan, kekhawatiran dan lain sebagainya juga mampu untuk mengatasi itu semua. Itulah yang disebut dengan samadhi. ปัญญานั้นคือความรอบรู้ในสิ่งที่ควรรู้เป็นเหตุเป็นผลเรื่องการอย่างไรศีลนั้นเมื่อพระภิกษุสามเณรมารักษาให้บริสุทธิ์แล้วก็จะกำจัดกิเลสอย่างหยาบห้ามความประพฤติชั่วซึ่งเกิดจากทางกายและวาจา Kemudian panya itu adalah memiliki kebijaksanaan, mengetahui antara mana yang baik dan benar, dapat memilahnya. Sila itu dengan kita melaksanakannya itu dapat menghindari daripada kita melakukan perbuatan-perbuatan yang tidak baik dari ucapan maupun perbuatan, sehingga dapat untuk memperoleh tingkatan batin atau kualitas batin yang lebih tinggi. สมาธินั้นเมื่อเจริญให้บริบูรณ์แล้วก็จะเป็นอุบายห้ามการความกำหนัดรักใคร่ความขัดเคืองความทะยานอยากความตื่นเต้นหวาดกลัว
อันจะมาคุ้มลุมจิตให้เศร้าหมองซึ่งเป็นกิเลสอย่างกลาง Sementara samadhi apabila dikembangkan dengan baik itu dapat untuk menahan daripada nafsu keinginan, dari rasa takut, kecemasan, kekhawatiran dan lain sebagainya sehingga membuat pikiran menjadi lebih tenang. Nah, inilah merupakan bentuk untuk memperoleh tingkatan secara tingkat menengah. ปัญญานั้นเมื่อเจริญให้บริบูรณ์แล้วก็จะเป็นอุบายห้ามกันความยินดี ความขุ่นมัว ความถือตนถือตัว ความเขลาอันเป็นกิเลสอย่างละเอียดซึ่งนอนเนื่องอยู่ในสันดานเสีย Sementara panya atau kebijaksanaan apabila dikembangkan dengan baik itu dapat mengatasi daripada rasa takut, mengatasi nafsu keinginan, mengatasi ego atau ditthi. Nah, sehingga dapat untuk mengatasi kilesa yang lebih halus lagi. เมื่อมาตั้งอยู่ในทางทั้งสามประการเช่นนี้แล้วก็จะได้บรรลุถึงซึ่งความบริสุทธิ์ต่อไป Setelah dapat melaksanakan ketiga hal ini, juga kedepannya dapat untuk memperoleh kemurnian. ตอนนี้ไปจงตั้งใจเรียนพระกรรมฐานตามแบบโบราณอาจารย์แต่ปางก่อนที่ได้สอนสืบกันมาเพื่อเป็นอุบายที่จะทำสมาธิให้เกิดขึ้น เพื่อจะได้เป็นที่ตั้งของปัญญาต่อไป Setelah ini selanjutnya berusaha untuk sungguh-sungguh menerima 5 amatana atau 5 hal untuk direnungkan yang biasanya diajarkan oleh para guru dari zaman dahulu untuk mengatasi apabila muncul nafsu keinginan atau untuk menolong dalam praktek samadhinya agar mampu memperoleh dhamma yang lebih tinggi ke depannya. จงศึกษาตามไปโดยบทบาลีดังนี้ก่อน Pelajarilah sesuai dengan bahasa Pali sebagaimana yang akan disampaikan. เกสาโลมานาคาดันตาตะโจนี่เรียกว่าอนุโลมคือว่าไปตามลำดับแล้วถอยกลับมาเป็นปฏิโลมว่า Ini secara berurutan. Nah, selanjutnya itu secara urutan terbalik. ตะโจกันตานาคาโลมาเกสาสิ่งทั้งห้านี้เป็นมูลกรรมฐานหรือกรรมฐานเดิมก็เรียกจงศึกษาให้รู้เนื้อความดังนี้ 5 hal ini merupakan dasar dari kammatana atau dasar perenungan yang disebutkan dan beliau akan dijelaskan seperti ini. เกษาคือสิ่งที่เป็นเส้นๆงอกอยู่บนศีรษะเบื้องหน้าเพียงหน้าผากเบื้องท้ายเพียงปลายคอต่อเบื้องข้างเพียงหัวโขนทั้งสองข้างเรียกว่าผม Desa itu bulu-bulu atau rambut yang tumbuh di atas kepala, bagian depan dibuatnya sampai depan jidat, bagian belakang juga sampai ke belakang di atas leher, lalu di samping juga hanya sampai ke bagian dekat telinga. Nah, ini yang disebut dengan kesa atau rambut. โลมาคือสิ่งที่เป็นเส้นๆเหมือนกันอีกส่วนหนึ่งอันไม่ใช่เกษาเส้นหยาบบ้างละเอียดบ้างงอกอยู่ตามตัวทุกแห่งเว้นฝ่ามือฝ่าเท้าเรียกว่าขน Sementara loma itu adalah bulu badan yang tumbuh di seluruh tubuh, baik bulu yang tebal maupun yang halus, terkecuali tidak tumbuh di telapak tangan dan telapak kaki. Nah, itulah yang disebut dengan loma atau bulu badan. นักขาได้แก่สิ่งที่เป็นเกล็ดๆงอกอยู่ตามปลายมือปลายเท้าทุกแห่งเรียกว่าเล็บ Naka itu adalah semacam tulang lunak yang tumbuh di bagian jari kita. Setiap jari akan ada. Nah, itulah yang disebut dengan kuku. ดันตาคือสิ่งที่เป็นซี่ๆงอกอยู่กระดูกคางเบื้องล่างเบื้องบนใช้สำหรับบดเคี้ยวอาหารเรียกว่าฟัน Danta itu tulang yang tumbuh di antara rahang, baik di atas maupun bawah, tumbuh sepanjang rahang kita, itu disebut dengan gigi. ตะโจได้แก่สิ่งที่หุ้มห่ออยู่ทั่วสารพางกายเรียกว่าหนัง Aco itu semua yang menyelubungi tubuh kita yang disebut dengan kulit. สิ่งทั้งห้านี้เรียกว่ากรรมฐานห้า Kelima hal ini disebut dengan 5 kammatana. ส
มื่อมาพิจารณาได้แล้วเช่นนี้ก็จักทำจิตตั้งมั่นให้เป็นสมาธิและก็จะได้เกิดปัญญาความรู้แจ้งเห็นจริง และจะได้บรรลุผลอันเป็นความบริสุทธิ์อันเป็นที่มุ่งหมายในทางพระพุทธศาสนาสืบต่อไป Setelah dapat merenungkan ini dengan baik, selanjutnya juga dapat memperoleh pandangan atau mengetahui segala hal dengan kebijaksanaan. Dengan demikian juga dapat untuk melanjutkan kehidupan sebagai seorang semana ke depannya. ตอนนี้ไปจะมอบผ้ากาสายะให้เพื่อสำเร็จกิจบรรพชา Selanjutnya akan diberikan jubah kain kasaya untuk menyempurnakan baja Nando. Nando. Maju, maju, maju. Tangannya. Ini. Osaka, Osaka. Osaka. Brian. Brian, Brian. Ini WB. Christian. Nanti rasanya jangan dilepas ya gitu. Lagi. Ya. Baru Ya, nanti keluar pas ganti angsanya jangan dilepas ya, tetap nanti buka yang putih aja. Yang sudah ditempel oleh Pak Jaya jangan dilepas. Pak Rel. Oke, selanjutnya ya bawa keluar nanti dipakaikan di luar. Besok di tempat jalan kaki. Nah, jalan kaki. Dari kemarin nggak dikasih, nggak tahu dikasih atau enggak. Kamu bangun jam 5, kadang-kadang dibangunin nih Kebagian sore. Oh, kebagian pagi. dia biasanya bangunin aku kayak gini, woi bangun dan aku pernah dibangunin kemarin jam 12 nah setan ada setannya di sini, setan jadi-jadian sama Nera sama Nera sama Nera jadi itu hantu jadi-jadian. Ya. Udah ketahuan giginya ada, pakai handuk ditutupin mukanya. Kadang-kadang gitu. Ada coba ini. Dua kali. Ya. Ini boleh. Boleh. Nah. Oh. Ya. Duduk. Duduk kembali. Ya, duduk. Berapa tahun? Sekolah. Sekolah kelas 3. Katika.
muak. Ini yang tembuk. Kuat. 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 Tudung. Jalan tudung. Jalan kaki. Tudung. Boleh. Ikut penting. Ke gunung. Ke gunung. Ya. Pakai ini dekat sini. Ya, dekat. Ya, duduk. Tidak apa-apa. Kenapa ditutup ini? Ini buat tante, khusus tante. Saya menenatilah. Sang hati, duduk. Nah, duduk kembali ya. Hah? Duduk. Tuah. Dari tuah. Terus sama ambil dan sehat. Tunggu gampang. Saudara yang belum nanti di sini dulu ya. Ya. Yang kecil barang dulu kecil barang dulu. Ya. Yang kecil barang dulu. 5 orang. 5 sama merah. Mundur dulu. Akhir. Duduk. Bayan duduk, bayan. Oh, 5 dulu ya, 5 di depan para bantainya. 5 1. Ayo, ini Christian maju. Oke, 2 Anhan apa Wewe. Sen. Ya, dulu ya. Dua laksana semua, 2 sana. Ini belum nih, yang ini belum. Siapa ini bang? Itu pada satu ya. Ini tunggu, ini balik dulu, Anan balik dulu. Dibalik. Mundur dulu, Anan mundur dulu. Balik kan? Di belakang, belum. Nah, 5, oke. Suasana. Silakan bunganya di sana nih, buka jaya di sini. Silakan. Silakan. Sekarang sama-sama 1, 2, 3. Satu, dua, tiga. Aham bante sarana silang. Tutiyampi aham bante saranang silang yajami. Tatiyampi aham bante sarana silang yajami. Wah, itu. Tinggal di sini lah. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato
โตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังกัจฉามิพุทธังสรณังกัจฉามิธัมมังสรณังกัจฉามิธัมมังสรณังกัจฉามิสังฆังสรณังกัจฉามิสังฆังสรณังกัจฉามิดุติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิดุติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิดุติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิดุติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิดุติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิดุติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิสรณะกามังนิธิตังอามะพันเตอามาติปาตาเวระมณีปานาติปาตาเวระมณีอาทินนาดานาเวระมณีอาทินนาดานาเวระมณีอาบรมจริยาเวระมณีอาบรมจริยาเวระมณีมุสาวาดาเวระมณีมุสาวาดาเวระมณีสุราเมรยะมัจจปมาดฐานาเวระมณีสุราเมรยะมัจจปมาดฐานาเวระมณีวิกาลโภชนะเวระมณีวิกาลโภชนะเวระมณีนัจจยิตาวาดิตาวิสุขทัสสนาเวระมณีนัจจยิตาวาดิตาวิสุขทัสสนาเวระมณีมาลากันทาวิเลปนาธารณมันตนาวิภูสนาธานาเวระมณีมาลากันทาวิเลปนาธารณมันตนาวิภูสนาธานาเวระมณีอุจจาสยนามหาสยนาเวระมณีอุจจาสยนามหาสยนาเวระมณียาตารูปะราชตาปฏิกาหนาเวระมณียาตารูปะราชตาปฏิกาหนาเวระมณีอิมานิตัสสะสิกขาปดานิสัมมาดิยามิอิมานิดัสสะสิกขานิดัสสะสิกขาปดานิสัมมาดิยามิอิมานิดัสสะสิกขาปดานิสัมมาดิยามิ Ada. Tiga kali. Namaskar 3 kali. 5. 5 semenit ya. 5 orang.
lima orang. Depa belum masuk. Depa yang belum yang dewasa. Tiga maju. Maju. Yang gede. Yang mana sudah? Yang sudah mundur. Yang sudah mundur ke belakangnya, yang belum ke depan ya. Duduk. Sini. Bersih rumah. Sekarang dulu. Jika mencari nama sekarang bersama-sama. Tunggu dulu. Sama nama sekarang. Mando nama sekarang. Nih, nama sekarang. Jika Satu, dua, tiga, sama-sama. Aham bante. Sarana silang yacami. Dutiyampi aham bante. Sarana silang yacami. Tatiyampi aham bante. Sarana silang yacami. Namo tassa bhagavato arahato sama sambuddhassa. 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 Buddhang saranang gacchami. Buddhang saranang gacchami. Dhammang saranang gacchami. Dhammang saranang gacchami. Sanghang saranang gacchami. Sanghang saranang gacchami. Dutiyampi buddhang saranang gacchami. Dutiyampi buddhang saranang gacchami. Dutiyampi dhammang saranang gacchami. Dutiyampi dhammang saranang gacchami. Dutiyampi sanghang saranang gacchami. Dutiyampi sanghang saranang gacchami. Tatiyampi buddhang saranang gacchami. Tatiyampi buddhang saranang gacchami. Tatiyampi dhammang saranang gacchami. Tatiyampi dhammang saranang gacchami. Tatiyampi sanghang saranang gacchami. Tatiyampi sanghang saranang gacchami. Saranagamanang ditthitang. Aham bante. Panatipata weramanomi. Panipata. Pananipata weramani. Atinadana
เวรามานี Pada sama. Naca gita นัจจจิตตาวา wanita wanita biksu kadaksana อิสุกัตตัสสนา wera mahai เวรามานี malagandha vilepana dharana mandana vibhusanatthana wera mahai มาลาคันดาวิเลปานาดารนามาดานาอุสานาปนาเวรามานี Uccasayana mahasayana Weramanoi อุจจสยานามาหัสนายาเวรามานี Yatarupa rajata patigamana Weramanoi จตุรัสจัตตา Yatarupa จัตตารูปาราชปฏิกหนาเวรามานี Imani dasa sikha padani samadiyami อิมานิดัสสะสิกขาปดานิสัมมานิดัสสะสิกขาปดายานิสัมมาดิยามิอิมานิดัสสะสิกขาปดาสัมมาดิยามิ Tiga, yang mana belum azan? Yang mana belum? Ayo. Tiga, oh kecil itu. Nggak sampai barang. Mahal beli sih mereka. Nih, mana bisa? Dulu brand dulu di depan Antipiter. Brand, kamu kemana brand? Ke sini. Depan Antipiter. Di depan. Ada banyak yang diambil. Di Kasih bunganya sih buat. Kasih anak bunganya. Kasih. Saya bawa. campur tadi. Baca, konsentrasi, jangan melamun. Ya, di kawan cari. Ikutin. Apa? Di kawan cari. Keren. Ikutin ya. Sudah ya, sudah ya. Sudah. Hah? Bayan sudah. Jika pada guna, mungkin Oh, sudah jangan. Aham hande sarana silam yajami Ketiyampi aham hande sarana silam yajami Tatiyampi aham hande sarana silam yajami Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato samma
ธัมมังสรณังกัจฉามิ สังฆังสรณังกัจฉามิ สังฆังสรณังกัจฉามิ ดุติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิ ดุติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิ ดุติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิ ดุติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิ ดุติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิ ดุติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิ สรณากามังนิธิตัง อามะพันเต ปานาติปาตาเวระมะโนย ปานาติปาตาเวรมณี อาดินนาดานาเวระมะโนย อาดินนาดานาเวรมณี อาบรมจาริยาเวระมะโนย อาบรมจาริยาเวรมณี มุสาวาดาเวระมะโนย โมสาวาดาเวรมณี สุราเมรยมัจจปมาดาธานาเวระมะโนย สุรเมรยมัจจปมาดตานาเวรมณี วิกาลโภชนาเวระมะโนย วิกาลโภจนาเวรมณี นาจายิตาวาดิตาวิสุกตัสสนาเวระมะโนย นาจากิตาวาดิตาเวสุกดัสสนาเวรมณี มาลากันทาวิเลปนาธารณมันดานาวิภูสนาธานาเวระมะโนย มาลกันดาวิเลปนาดารณมันดานาวิภูสนาทานาเวรมณี พุทธาสายนามหาสายนาเวระมะโนย อุจาสยนามหาสยนาเวรมณี ยาตารูปาราชตาปฏิกะหะตาเวระมะโนย ยะตะโรปาราจาตาปฏิกหนาเวรมณี อิมานิดัสสะสิกขาปดานิสมาธิยามิ อิมานิดัสสะสิกขาปดานิสัมมาดิยามิอิมานิดัสสะสิกขาปดานิสัมมาดิยามิอิมานิดัสสะสิกขาปดา Bersini 2 baris semua, bersini 2 baris. Sini. Duduk sini, Nah, duduk sini. Ama kayak ada. Belum. Oh, benar. Ama itu nih.
duduk kembali kan lipat ya. Duduk kembali ya. Dua baris, ayo. Nama ini Ke sini. Yang duduk bersih, dekat-dekat sini. Yang belakang, maju. Dekat-dekat. Upajaya akan berikan ajaran. Maju di sini. ya, boleh. Duduk. Ya. Mati. Hidup. Itu siapa? Nanti Masuk kah? latihan baik saudara. Jika banceri. Jadi ya. Anti koton ya. การบรรพชาเป็นสามเณรคือเรากอของสมณะมีหน้าที่รักษาสิกขาบท10ประการเท่านั้นเพราะว่าอายุยังไม่ถึง20ปีบริบูรณ์ยังถือว่าเป็นเยาวชนอยู่ก็เลยพระพุทธเจ้าหรือพระบรมศาสดาท่านว่าไงสมาทานศีลแค่10เรียกว่าสามเณร menjadi samanera. Selanjutnya sila yang dijaga itu ada 10, di mana Sang Buddha itu mengizinkan karena samanera itu usia masih belum cukup. Kalau usia sudah cukup 20 tahun baru bisa dipiku karena masih terhitung sebagai anak-anak, jadi cukup dengan 10 sila untuk latihan dijaga. เครื่องแต่งกายเครื่องแบบของพระพุทธของพระสาวกของพระพุทธเจ้าท่านเรียกว่าผ้ากาสาวพัสคือสีชนิดนี้เป็นสีของผู้มีศีลเป็นผู้ไม่มีความเบียดเบียนซึ่งกันและกันทั้งเบียดเบียนตนเองและเบียดเบียนผู้อื่น Jubah dari Sang Buddha, itu disebut dengan kasaya atau kasawapat. Yang mana jubah ini layaknya uniform dengan warna ini yang mencerminkan sebagai seorang samana yang memiliki sila yang tidak menyakiti baik diri sendiri maupun yang lainnya. เราเป็นสามเณรเข้ามาในพุทธศาสนาแล้วเป็นผู้ใกล้ชิดที่สุดเป็นผู้ที่ดึงศรัทธาญาติโยมทั้งคนใกล้ชิดของเราเช่นพ่อแม่ปู่ย่าตายายให้เข้ามาในการนับถือพุทธศาสนาหรือปฏิบัติตามธรรมะของพระพุทธเจ้าของพระบรมศาสดาที่ท่านได้ประทานไว้ Di mana Anda sekalian menjadi samanera, itu dikatakan sebagai seorang yang berada dekat dengan sasana, di mana dengan menjadi samanera juga dapat menarik saddha atau keyakinan dari umat awam lainnya, seperti misalnya orang tua, ada ayah dan ibu, lalu sanak keluarga lainnya, agar dapat mengenal masuk dalam Buddha Sasana ini untuk praktek dhamma ke depannya. การบรรพชาเป็นสามเณรเป็นการบำเพ็ญบารมีแบบหนึ่งท่านก็เลยเรียกว่าเป็นการใช้ร่างกายของตัวเองที่พ่อแม่ให้มาเข้ามาในพุทธศาสนาได้มาศึกษาเล่าเรียนและการประพฤติปฏิบัติงดเว้นในด้านกายและก็วาจางดเว้นในสิ่งที่พระพุทธเจ้าได้ทรงบัญญัติไว้10ประการตามที่ได้สมาทานไปแล้วนั้น Di mana menjadi seorang samanera, di mana menjalankan 10 sila sebagai seorang samana yang melatih 10 sila ini sebagaimana Sang Buddha sudah tetapkan untuk kalian jaga. การบรรพชาเป็นสามเณรเป็นบุญอย่างยิ่งของพวกเราทั้งหลายที่จะได้ประพฤติปฏิบัติแม้แต่มีเวลาอันน้อยนิดก็จะได้เป็นบุญบารมีต่อไป Mana Pak
saja samanera ini merupakan jasa kebajikan yang besar bagi Anda sekalian, di mana kalian menjaga tubuh ucapan sebagaimana yang telah diberikan oleh orang tua untuk latihan. Nah, kemudian dengan kalian menjaga walaupun waktu latihan sebagai samanera ini sedikit, tetapi kalau dijalankan dengan baik juga dapat memperoleh buah kebajikan yang besar. การเป็นอยู่ของสามเณรก็ต้องมีสติและสัมปชัญญะสติคือความรู้ตัวว่าเราเป็นสามเณรอยู่สติคือความระลึกได้ว่าเราเป็นสามเณรเป็นนักบวชแล้วก็สัมปชัญญะคือความรู้ตัวคือเรามีเพศแตกต่างจากคฤหัสถ์แล้วทั้งการแต่งกายทั้งเส้นผมก็ไม่มีอยู่บนศีรษะแล้ว เราก็ต้องเป็นคนที่สงบเสงี่ยมเรียบร้อยจึงจะเป็นสามเณรที่สวยงาม Di mana menjadi seorang samanera yang baik, haruslah memiliki sati sampajanya. Sati itu dapat mengetahui, punya perhatian kalau diri sendiri saat ini sudah menjadi seorang samanera. Lalu sampajanya itu mengetahui akan saat ini status sebagai seorang samanera, yang mana status sebagai seorang samanera harus berbuat bagaimana, di mana rambut juga sudah tidak ada di atas kepala, dan jadi harus berbuat atau berlaku yang sebagaimana baiknya seanggun mungkin agar dapat dikatakan sebagai seorang samanera yang elok. ก็ขออนุโมทนาสาธุในสามเณรที่มาอุปสมบทในโปรแกรมนี้และก็ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายที่ได้ส่งบุตรหลานมาบรรพชาอุปสมบทเพื่อสืบทอดพระศาสนาในเมืองของเราต่อไป Di mana beliau sebagai upacara memberikan turut bersukacita memodana atas ketersediaan waktunya untuk berlatih bagi para samanera di sini, juga orang tua yang memberikan dukungan, wartawan yang memberikan dukungan lainnya sebagai sponsor demi membantu menjaga dukung kelestarian dari Buddha Sasana kita di wilayah kita ini. Kemudian tuang air, kuat namu. Siap-siap. Ya hariwaha pura parisuren isakaram ewa mewadito tinang petanang upakapati ichitang patitang tumhang cipamewa semisatu taphe purentu sangkapa janto panaraso yakha maniso tiaraso yakha samiriyo viwajanto samparo kovinasatu madevawa twantarayo sukiti kayuko bawa adiwadana siri sanitja
ตาวิรุณหาบุตราสาสเนอโรคาสุขิตาโอทัสสะสัพเพหิยาติปิอายัญจะโคทาคินาดินาสังฆังวิสุปกิทิตาทิคาราตังทิตายัสสะทานาโสอุปกาปฏิโสยาติธัมโมจายังนิทัสสิโตเปตานะปุจจาจักตาอุลาราภลัญจภิกขุนามาโนปฏินังโลเมหิปุญญังปัสสุตังอนาปกันติภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสสทาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสสทาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสสทาโสทิภวันตุเต Namaskaran sama-sama. Namaskara Namaskara semuanya. Ini sudah selesai. untuk acara yang อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิสวาคาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ Namaskara 3 kali. Nah, jadwal ada. Foto bersama-sama baris di depan semenira. Yang kecil di depannya, Brian di depannya. Brian di depan sini. Depan sini ini. Brian. Mama siap masuk foto bersamaan. Mama masuk cepat jangan melamun. Itulah menit sana. Sudah belum? Yang mana? Ya. Tolong beritahu yang mana nggak beres ya yang fotonya. Kasih lihat coba lihat. Kasih lihat. Yang mana nggak beres? Ya. Kapan tadi? Kiri sedikit. Oh iya betul Pak. Ya, jangan begitu. Nah, ini yang nggak boleh. Jangan begitu. Ini dari sini senang. Kanan lagi. Jangan tutup
tolong difoto kamera semenin mana. Ada nama apa ini? Oh, hasilnya bagus ya, bisa cetak ya. Nah, sudah belum? Masuk rumah ke depan. Pinggir. Ayo. Jangan berdiri dulu, tunggu mami masuk. Mami foto dulu. Kita udah nggak boleh. Oh ya. Harus ada cowok di dekat. Hai. Masuk semuanya. Masuk semua. Kiri kanan. Itu saya hai. Ya. Kiri kanan. Jangan dulu temenin. Kelihatan. Tapi sudah yang mana beritahu nggak kelihatan. Mulai istilahan dua Tuhan. Jangan dekat mami loh, nggak boleh sentuh mami ya. Nggak boleh sentuh mami. Foto sama mami boleh, tapi jangan sentuh ya. Foto dulu sama mami. Hai. Oh. Pen nói này ha. Vị. Hả? Không biết. Phun. Đây là măng non. Măng non như thế là. Hả? Đây là măng non. Nè. ตากผ้าเนาะ ตากผ้านี่ก็Brian. Ni bỏ măng ni bỏ. Nando, apa? Ni bỏ măng non. Foto aja gitu ya. Ồ. Đấy. À. Lạ. Hô. Buồn. Pu Luan Chandra Saro ครูบาอาจารย์แม่นเบิดเติ้นหลวงปู่ทองมาหลวงปู่เปลี่ยนหลวงปู่วัดบางกล้าธรรมารามบรรพชาสามเณราหาริ30 Juni